Lero panyasa voice box bambo Silrich Phiri akulankhula kunena kuti padakali panopo anzathu achikonda chipani cha MCP kwabwino ndikungovomereza kuti zinthu zavuta. Chisankho ichi chiwinidwa ndi olemekezeka a Profesa Arthur Peter Mutharika chifukwa chakuti MCP yakanidwa ndi anthu ambiri including pa Central Region. Kuti tikayang'ana chimene chapangitsa kuti achakwera akanidwe ndi chani? A Silrich Phiri akunena kuti HDP asadabwe kuti chipani chaluza chifukwa cha failed leadership. A president samamva malangizo a wanthu, a secretary general samamva malangizo a wanthu. Zimenezo ndi zimene zapangitsa kuti aluze boma libwerere m'manja mwa Peter Mutharika. Tete limodzi tiamvera Silrich Phiri ndipo akamaliza timati mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Baba Anuru komanso olemekezeka aujinga uphetsa monga ndinalankhula kale kuti tiyeni ngati anthu tizikhala pa chilungamo. Dziko lino ndi lathu tonse, zikayenda zimayendera aliyense, zikavuta zimavuta aliyense. Malingana ndi malizatsi amene akuveka ma media stations komanso ndache ameki mmene akulankhulira Annabel, zikuonetseratu kuti ifeyo Malawi Congress Party taluza masankho. Chimene chatsala ndi kungodikira official announcement ya meki. Koma zoti tizinamizana kuti ayi mwakuti zisintha kulibe. Pano pakati ifeyo achewa ambiri sitinavote. Ndipo ine ndapanga interview anthu angapo chifukwa chani mwakavota tataoneni chala aya poyamba kumanama aya atavota tataoneni chala aya sindinakavote bwanji sindiona usiyana china chilichonse. Ndi zimene achewa ambiri alankhula. Kuvota kusavota kwa iwo samaona kusiyana kulikonse. Ndiye ambiri amene avotaso ena amavotera ife chipani chathu ngati chipani chawo, komanso ambiri amapezeka akuvotera olemekezeka Peter Mutharika. Ndiye pa Central Region Peter amapanga bwino kwambiri, ku Northern Region Peter amapanga bwino kwambiri, ku Southern kulikonse. If you go to all these regions Peter amachita bwino. So ndizosadabwitsa kuti Peter akutsogola, ndipo monga ndanena tikungodikira announcement ya MEC official results imene ameki atipatse. Koma to the look of things Peter is declared a winner. Ndiye koma kuti ifeyo ngati anthu apa Central Region komanso ngati anthu achipani cha Malawi Congress Party tiye tiyang'ane chachititsa ndi chani kuti anthu atikane. Chifukwa amene atikana si anthu okha akumwera, si anthu okha ku Eastern Region, si anthu okha ku Northern Region, including our own people in the Central Region atikana miserably. Chachititsa ndi chani? Failure of leadership. Kulephera kwa atsogoleri athu. A president samamva advice iliyonse kwa ife anthu. A secretary general samamva advice iliyonse kwa ife anthu. Takhala tikulankhula from the word go titangolowa mboma. Izi sizabwino, sizimaveka. Awa kuononga chosani sizimaveka. Katundu akukwera without any justification, anthu akuzunzika sizimaveka. Ndiye anthu dziko lonse la Malawi samakondwa nafe ndi style ya leadership yathu. Ndinalankhula kuti kodi mmene tikupita ku masankhomo tili mkatikati mwa campaign, kuzipezeka kuti madzi kulibe, no water supply kuchoka ma water board,
magetsi akuzima on daily basis kuchokera ku Eskom. No any fuel in the filling stations kuchokera ku Ministry of Energy Nokima Mera. Kodi zinthu zimenezozo impact imene zabweretsa pa ground, are we serious kuti tupitadi kumasankho tufuna kuti amalawi ativotere? Sizinaveke. Even ku accountant general pangadala hold ma payments during campaign, zonsezo zimaoneka. Ndipo nalankhula ine kuti akuluakulu campaign yetu kupanga bwanji popeza a secretary general, organizing secretary, campaign director wose akuyenda na president. Malawi is big. Mmenera mugawane ma regional governor apatseni ma funds azipanga campaign mu region mwapo. District chairman apatseni ma funds azipanga campaign mu district mwapo. Constituency governor apatseni kuthekera ma constituency mtima meeting timena azipanga on ground level. Tidzutsa anthu amene mwina akuganiza mola kuika kuti mwina sakavota satani. Tima meeting timene angapanga anthu aja mphamvu kuthekera kumene mungapatsa anthu aja m'mamizi adzutsana. Sizimaveka. Ndalama za kampeni a secretary general, ndalama za kampeni a president, regional chairman no even tambala kampeni yakuti. So the indications were there kuti leadership yatikanika. Minister of Finance wale alepera for almost 4 years, no forex in the country. And zomanena kudale anthu vina kumalankhula zinthu zombwambwana ayi kukwera kwa katundu kuitse global crisis pamene anthu anu akugula forex pa black market modula ndi awo kauda katundu, you expect kuti agulitsa mofanana ni mtengo omwe kuwena. That is taking people for granted. Chosana anduna awa pezani munthu technocrat mwikeni ku finance, and they are doing in collaboration even with my governor of Reserve Bank, deputy governor, chosani wose pezani finance minister ukuku ku Reserve Bank kaniso anthu ena. Forex asamatulukire pa window, akulowera pa khomo akutulukira pa window. Sizinaveke. Ndiye leadership ngati sikuva kulira kwa anthu akupondedwa akulira yusuku chotsa phazi basi lichete. Kapena suku mulamula munthu amene akuwaponda anthu kuti uchosa phazi ukavula za anthu ulichete. Zotsatira zake zimakhala zimene zachitikazi. Tinayamba kale awa mukugwirana ntchito awa ndi timu ya DPP amene anawapanga install kuchosa timu ya UDF ndi amene amasinthana boma, amene akuperekera katundu kuboma zonse zofunika. These are the team of DPP. Pangani create your team kuli funds yosiyana-siyana imene yakuthandizani during campaign, amene they have invested their resources into your campaign. Khalani pasi as akuluakulu onani kuti kodi ku northern region atithandiza ndani, central region atithandiza ndani, southern region atithandiza ndani. Agaweni mzochitika zaboma muzichite limodzi as a network. Zosaveka okungo wasankha maudindo awa zinduna wose akuluakulu kuchokera pa a president zinduna wose kungo wapasa maudindo kuti atenga boma kupanga sideline aliyese amene adavutika naye ali ku opposition. Nkumapanga soma business nomwe aja timu ya DPP. No wonder kumapeto kuno service serious adayimitsa DPP, because they were the people who were transacting with the ministers. Tinangochotsa ma minister and president koma timu yonse inalipo DPP. Ife timaunika ndipo tinaunikira from the word you go until today. Anthu asamava ndi zimene akumana nazozo ni zimene amayenera kukumana nazo. Munthu wakhala ugontha mkhuto umakumana ndi zimene azathu atsogoleri athu achipani chathu cha MCP akumana nazo. Kumapeto ndinene kuti zikapangidwa declare kumeki kuti DPP yawina MCP yaluza, tiwapempha president, tiwapempha secretary general kuti atule pasi maudindo wawo, so that kubwere timu ku Malawi Congress Party
imene ikhale counter ku DPP leadership kuti mwina 2025 awa atata akulepheranso amalawi akhali ndi alternative. Chifukwa ngati akuluakulu alephera apapa apresident wathu asecretary general athu sangadzakhalenso alternative ya Malawi 2030 sizingatheke. Ndiye palibe chifukwa choti achedwe kukhala m'mipando imene mipandoyo alephera kuyigwirira ntchito. Tiwapempha after apapa zikapangidwa di declare kuti tawina kuti apange resign tipezewa anthu amene ayendetse chipani for the betterment of Malawians. Uthenga umene ndingapatsa DPP as a Malawian citizen ndionena kuti ayang'ane zimene zidawachititsa kuti achoke mboma, komanso ayang'ane zimene zawachititsa IMCP kuti amalawi asavotere. Akakhonza zimenezi akhala mboma alamulira popanda vuto lilonse. Ndikunena izi chifukwa tikayang'ana mavoti amene akuyendera amene avotera DPP salomwe. Ndibwereze, tikayang'ana mavoti amene akuyendera amene avotera DPP salomwe wokha. Achewa avotera DPP, Atumbuka kumpoto avotera DPP, Atonga avotera DPP, Angoni avotera DPP, Ayawo avotera DPP. You can imagine kumangochi kuti pali center zina zimene amapezeka kuti MP akutsogola wa UDF, councilor akutsogola wa UDF, president sadavotera president wa UDF akuvotera Dr. Professor Peter Mutharika. That means wavotera Peter Salomwe wokha. The whole nation has voted for change. Akufuna kusintha. Kusintha kumene amalawi akufuna kusintha sikuti akunena kuti apita awo ndi otha kwambiri ayi, chifukwa nawonso amalawi omwewo anawachotsa, koma aona ngati alternative chifukwa imene ilipo chifukwa chakulephera kwa Dr. Lazarus Chakwera ndi chipani chathu cha Malawi Congress Party. Ndeta apemphe kuti akamendesa dziko akupange zinthu zokomera osamalawi. Ndipo anthu apa Central Region aku Northern Region asachitidwe chipongwe chifukwa amene apanga contribute kuti wo abwerere mboma. Alolera kukana anthu wawo for the change. Suti chifukwa chowakonda a DPP akungofuna change. Ndiye akabweretsanso zibwana zimene amapanga athuwa zomatenga the whole blantyre no minister. Abwerezenso zibwana zimenezo pa center, abwerezenso ku north. Angokhalaso 5 years. Amalawi podzavota adzachosaso. Pano amalawi sakuyang'ana mtundu. Pano amalawi sakuyang'ana kuti ni chipani changani ichi, akufuna kusintha kwa zinthu. Ndi advice imene ndingapatse amene akuonetsa kuti akutsogola pa mavoti awo kuti akapangidwa declare a winner apitirize zitukuko zimene boma limene likutulukali linayamba mpaka zithe. Komanso keke agawe to the whole Malawians, because those are taxpayers' money belongs to every single Malawian. Iyi ndi advice imene ndimafuna ndipereke kwa anzathu amene atuluke mboma after make kapanga declare a winner, ndi kwa anzathu amene akulowa mboma after declared a winner. Ziko mkwambiri.